Azul fell-awen. Ass-agi ad d-nawi yiwet n temɛayt n yizem akked welɣem. Yella yizem, tebɛen-t-id iṣeggaden. Akken i t-tebɛen iṣeggaden, yerwel, yufa alɣem. Yenna-yas: "Ay alɣem, ma tzemreḍ ad iyi-tmenɛeḍ?" Yenna-yas: "Yerbeḥ." Yenna-yas: "Atan iṣeggaden deffir-i, ulac ad iyi-nɣen." Yenna-yas: "Iɛedda keččini tesɛiḍ ikabaren, accaren-ines." Yenna-yas: "Ad d-ɣzeɣ tasraft, ad teqqimeḍ daxel, ad barkeɣ fell-ak. Ma yemneɛ-ik wannect-agi, ad k-menɛeɣ, ulac ara k-xedmeɣ." Yenna-yas: "Yerbeḥ." Iɛedda yeɣz tasraft. Akken yeɣz tasraft, iger ar daxel, netta yeqqim sufella-ines, ibarek fell-as. Akken d-wwḍen iṣeggaden ar dinna, ay alɣem, mi iɛedda-d yizem, yenna-yas: "Ukan d-iɛedda yizem, ad iyi-yečč, yettaf ara dagini." Ruḥen uɣalen iṣeggaden-nni. Akken qqlen, yekker-d yizem-nni. Yenna-yas i ulɣem: "Tura ad k-ččeɣ." Yenna-yas: "Amek, tura nekkini menɛeɣ-k deg lmut, xedmeɣ-ak lxir, tura mi tettuḍ lxir ad iyi-teččeḍ?" Yenna-yas: "Ad k-ččeɣ. Ur ẓriɣ ara lxir ma ččeɣ." Yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara lxir ma." Yenna-yas: "Ih, lxir ma ččeɣ." Yenna-yas: "Wa?" Yenna-yas: "Lxir ma ččeɣ, lxir ma d amengur." Yenna-yas imir-nni: "Ihi ad d-nesteqsi ma fkan-ak lḥeqq i keččini, ečč-iyi, ma fkan-ak lḥeqq i nekkini, ur yi-tettetteḍ ara." Yenna-yas: "Ihi ruḥ steqsi-d akk lehwayec, akk lmal. Ma d agellid," yenna-yas, "ḥader ad t-id-testeqsiḍ." Iruḥ, yenna-yas, iruḥ ulɣem-nni, ileḥḥu meskin s leḥzen. Leḥzen teggan-it lmut, ad t-yečč yizem. Ileḥḥu, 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 yemlal d inisi. D inisi akk i s-d-yefka Ṛebbi d amezwaru. Yenna-yas: "Acu i k-yuɣen ay alɣem?" Yenna-yas: "Ulac." Yenna-yas: "Aql-ik tḥezneḍ leḥzen d ameqqran. Ḥku-yi-d ma yella wacu ara k-ɛiwneɣ." Yenna-yas: "Ulac." Yugad niqal izem-nni. Yeqqel yettfakar-d ulɣem-nni. Yenna-yas: "Imi yugi ɣef inisi, yemken d ayen ara d-yessefru inisi." Yenna-yas: "A wladi, ini-yi-d ad k-ɛawneɣ." Yenna-yas: "Ihi, a wladi," yenna-yas, "iɛedda-d yizem, tebɛen-t-id iṣeggaden. Yenna-yi ma d agellid i tḥuddeḍ i tmenɛeḍ, neɣ sɣez tasraft ad barkeɣ fell-ak. Barkeɣ fell-as, am qqlen iṣeggaden, yekker-d yenna-yi ad k-ččeɣ." Yenna-yas: "Ihi teẓriḍ, ur steqsay yiwen. Ḥader ass-a mlaleɣ d inisi." Yenna-yas: "Mačči ad yeɛqel." Yenna-yas: "Uɣal in-as d ṣṣeḥ. Lxir yettmačča. Mačči armi d tura i t-id-nufa, yettmačča deg zik lxir. Lameɛna yettmačča ar yir laṣel. Mačči ɣer laṣel lɛali. Keččini isem-ik d izem, isem-ik meqqer, d laṣel, ad iyi-teččeḍ. Tura ma deg yella tebɣiḍ ad iyi-teččeḍ, ma ad terreḍ iman-ik mačči d laṣel, akka i k-yehwa. Ma terreḍ iman-ik d lebṣel, mačči d laṣel." Imneɛ-it imir wawal-nni, inisi yeḥrec axaṭer mliḥ mliḥ. A taseṭṭa taɛlayant, d taɛlayant sennig kuku. Tettarew lḥebb d arqaq, d arqaq yecba seksu. Ḥadret wi xeddmen lxir, i yir lɛebd ad t-yettu. A taseṭṭa taɛlayant, d taɛlayant sennig iɣẓer. Tettarew lḥebb d arqaq, icebbu-d deg ukesber. Ḥadret wi xeddmen lxir, i yir bunadem ad t-yenker.